Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Intom tħobbu tmorru sal-festa tar-raħal? Li tgħid kemm toġobni u kull sena ikolli ġenn biex tasal. Ikun hemm ħafna gabbani, pavaljuni kbar u niltaqa' ma' ħafna ħbieb ukoll. Imma l-iktar li nħobb huwa id-daqq tal-banda. Kemm nieħu gost nara dawk il-bandisti kollha mixjin b'strument f'idhom u flimkien idoqqu marċi tas-sew ħelwin. Inti tħobb tkanta ma' xi marċ? Ejja nagħmlu naqra ħoss, ej nimlew ir-razzett kollu bl-istorbju u bil-ħoss. Kika toqli jitrumbetta, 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 Kika toqli jitrumbetta u Zizi tamborli. Tetu toqli ċirimella, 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 tetu toqli ċirimella u Zizi tamborli. L-istrumenti nħobbu ndoqqu biex nimlew kwammaw bil-ħoss, mużika mal-banda ndoqqu mal-orkestra rrid indoq. Smajtuhom lil Zizi u sħaba idoqqu mal-banda. Tridux nisimgħu ftit ħsejjes ta' strumenti tal-mużika bin-nifs u ngħiduhom flimkien. Zizi għandha f'idejha trumbetta. Kif inhu l-ħoss tat-trumbetta Zizi? Dan hu l-ħoss tat-trumbetta. It-trumbetta. Tetu se jdoq il-klarinett. X'ħoss jagħmel il-klarinett Tetu? Dan hu l-ħoss tal-klarinett. Il-klarinett. Baba qed iġġor trumbun. Semmawlna ftit Baba. X'ħoss għandu it-trumbun? It-trumbun. Fil-banda jintużaw ħafna tipi ta' strumenti. Uħud minnhom trid tonfoħ fihom bħal eksa biex jagħmlu ħoss. Araw, dan klarinett. Qed tarawhom dawk il-buttuni? Min idoq il-klarinett irid jafas dawk il-buttuni żgħar waqt li jonfoħ. Kull buttuna hija nota differenti u allura tagħmel ħoss differenti. Jeżistu ħafna strumenti ta' dan it-tip, bħal flawt, it-trumbetta, it-trumbun uż-żummara. Iż-żummara hija strument tradizzjonali ta' Malta, illi tkun magħmula mill-linjaw. Ħafna minn dawn l-istrumenti nisimgħuhom propju fil-banda. Ġeneralment dawn ikunu magħmulin mill-metall u jkollhom kulur lewn il-fidda. Fil-banda insibu wkoll surmast. Dan xogħlu hu li jmexxi l-banda. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadd